Naende egento keria omosike oria nyabarakwana, buna nkoboria ande obogabana, inche tinaika ase nkoboria obogabana. Mbarenge bagoteba ng'a onye nobogabana akorigia onye kaigwete arigie arigie onde tamoigwera onde amwamu. Erinde bono nyamonko intwe mbarabe toragokanie. Nabe esipika ng'umbu aria, bono iga ntobwate omogabana okorokwa Amos Nyaribo. Totogosaba nomonto oria nere aboke. Akore ki? Naende takoigwa bobe ekero akoigwa nomosike nare okorokwa Samuel Arama ogokonya abanto baito nka. Tagokonya mbobe agokora? Gose noo abiaretwe iga iga? Igo naintwe tokomosaba akae choncho. Inche namoakere ecampaign, ekura yane naakerete Amos Nyaribo. Nonye narenge UDA igo ng'ai nanyebegete Amos. Kiagera nimanyete nekerogo keria kere ekerogo ekenene sana kegwenerete gotokonya. Ntogwenereti korora amatoke ekabira aria naroche asumekire gochia enchera ya Gitweko ekoenda Technical Training Institute. Abana bagosoma aria abande baruete Coast, abana bande baruete North Eastern. Bamanya konyora nabanto baendire banachire epaara, basibekire amatoke ororo, babusuire obori ororo, babekire chiavakado ororo, buna nase engencho epaara etari ki? Etaikoroisigwa. Ekero narenge esipika Nyamira, ntwagaroseti ebirekti, twagorete ebirekti ebinge sana. Kwa hivyo ile kazi ambayo iko huko nero togokana, egasi embe, okonyora nemochari yaito esiekire. Bono rero abanto bakare koirwa bosongo, na moigwete Arati nere obokire na nkorwana bare neboundary ya Keroka. Eh, igo naki togoteba nabasike baria bare ororo gwansera aba MCAs, aba governor na omosenator, mbanye gokwana amang'ana ya finance bill, ribarire rigasi eria egwenerete gokorekana are igare. Bono iga ase egari eria yane nagora amariogo amange sana. Momura nare osambetwe iga arogoro omo omo okorokwa Mose. Eh? Omonto otarigete omotwe asire niga, abanto abariri, abanto ababe kabisa, bakaenda bakamosamba. Nonya abekire ane, nkwerende nyagete aa, nkwerende ekere nyagetari. Hakuna dawa hata kidogo. Ndero bang'e elist ya amariogo namogorera korwa Nairobi. Ne nyagetari eye neyaito. Ntogosaba amo ase onyosini korosia chinde chire constituency chinde ararosie ichanka? Gose ninwe mwamwate chikura? Naki mokondigereria bobe iga? Mbobe ngokwana? Gose botambe okwansa korosia korwa nyomba? Eh? Buna nabwate gekendo iga nanyebwatire nanyebwatire moroche ase yaikire bono? Obo tari omogoko? Igo togosaba omosike oria okorokwa Amosi. Amosi nimaete na tanyancheti pi. Konyancha korwa tanyancheti. And I don't care. Kiagera inche namoete ekura naende obwo nobomaene nkobatebia. Eh? Mbwanyu ase agoteba nakore amaya? Eh? So kwa hivyo tunamuomba. Tunamuomba. Na inche namaete nekero agocha gosoa na inche kinde omochumbe egasi ekobe engusu. Twabwaterana kabisa. Gose bono oborimo? Mwanya koingora monde bwensi? Nere inki akondamera? Eh? Momokani?